Hola chicos, ¿cómo están? Espero estén muy bien. Hoy vamos a continuar con la actividad del día lunes, donde hablamos sobre los incendios que azotaron o están azotando a algunas provincias argentinas. Estos, sean intencionales o no, destruyen tanto la flora como la fauna del lugar. Em, para que esto no ocurra es necesario tener ciertos cuidados y seguir una serie de pasos cuando hacemos una fogata en un ambiente natural, ¿sí? Cuando hacemos un fuego en un ambiente natural. La actividad de hoy va a ser con la supervisión de un adulto, y esto es muy importante. Vamos a realizar una pequeña fogata siguiendo una serie de pasos y teniendo ciertos cuidados, ¿sí? A continuación está el video explicativo, ¿sí? ¡Vamos! Lo primero que haremos es elegir el lugar de la fogata y limpiarlo bien. Recuerden que debe estar lejos de una carpa en caso de campamento o cosas inflamables. Luego de limpiar el lugar nos dedicaremos a buscar la leña, que incluye la yesca, que son hojitas, yuyos secos y varitas pequeñas secas, y ramas un poco más grandes. Recuerden que tienen que estar secas, ¿sí? La fogata que utilizaremos se denomina fogata en forma de pirámide. El que quiera puede cavar un pozo de 10 centímetros de profundidad por 60 centímetros de diámetro. Luego lo rodearemos con piedras o ladrillos, clavaremos un palo en el centro y comenzaremos a rellenar con yesca la base y con ramas. Luego, con ramas un poco más grandes, formaremos la pirámide. Bajo la supervisión de un adulto, encenderemos la fogata. No utilizar productos inflamables como alcohol, nafta, queroseno, ¿sí? etc. Sí podemos usar papel o cartón. Lo encendemos y lo llevamos a la base de la fogata donde está la yesca. La fogata va a comenzar a arder y de a poco se va a ir encendiendo. Bien, vamos a dejar que nuestra fogata con forma de pirámide se consuma por completo, ¿sí? Que queden solo cenizas. Bien, vamos a apagar por completo la fogata. Ahogar las cenizas con mucha agua. Luego, con una pala, revolver el agua y las cenizas hasta formar un pastel de lodo, ¿sí? Así se le llama. Vamos a revisar que el lugar esté frío, como colocando una mano a 5 o 10 centímetros, ¿sí? Luego retiraremos las piedras y taparemos el pozo con la tierra. Recuerden que el lugar debe quedar limpio como cuando lo encontramos. Así cuidamos el medio natural. Bueno chicos, espero les haya gustado la actividad. Con la profe Caro esperamos alguna foto o algún videito de la fogata que realizaron, ¿sí? Les mando un abrazo grande y espero que sigan muy bien. Saludos.